Beri tabi basa sereta selamat lemai ngagai semua kita. Berita Iban sehari tu hari 6, 31 bulan 10. Begulai aku, Bumawin. Sarawak ngerikod ke 9 itik kes baru COVID-19 hari itu ianya 6 di Pelilih Kuching, 2 di Pelilih Miri, ngau siti kes di Pelilih Samarahan. Ngujung ke penyampau kes positif di menua tu, Manggai, 881 itik kes. Komiti Penyangga Penusah Menua JPPN Sarawak bersemengkap penerang madah ke 6 itik kes di Pelilih Kuchingnya hasil hari pengawak nyidik kluster Green Hill ianya 5 itik kes ngau siti kesnya di Basikut Lelaki hari Menua Tempu. 2 itik kes di Miri ianya siti kes hari kluster Green Hill ngau siti kes hasil hari berperesa laban ti bisik tanda kena rampit igik penyakitnya. Ngau kes ke 6 bab Pelilih Samarahan ianya sikut lelaki ti kalak ke Melaka ke alai kes tu udah diasuh endak tau endak di kuarantin bandur kes tu gawak di Kota Samarahan. Saritu nadai kluster baru tang tajapiak 5 kluster di Sarawak mengkang aktif ianya kluster Baki, Green Hill, Bah Arnab ngau Seladah di Pelilih Kuching serta kluster Putra di Pelilih Bintulu. JPBN Sarawak megang ngelalau mensia mayuh ngambil endak ngerembai ke berita selebu bunga pak lah banyak siti penyalah ti ngelanggar undang-undang serta tau ngasuh orang balad Irawati. Tu berindi ari sekedar agensi Geremponggo Company ti ngagak inisiatif kedirimpu ngagak rintai kanandur ti tau bendar alai COVID-19 berampit. JPBN Sarawak nyemetak bendar madah ke JPPN endak kalang luar ke rintai nama palannya serta ngelalau mensia mayuh ngambil berjimat enggau berita bulatnya. Ba Anggar Belanja 2021 patut balad lagi berundiang ke pasal pengawak ngelempung ke Tatiang Penghidup Rakyat ti napi penanggul ke Tegal pengekai COVID-19. Menteri Dagang Temuai Art Ngau Main Asal Datuk Abdul Karim Rahman Hamzah ngarap ke Anggar Belanja ke dibantai kena 6 hari bulan 11 tu bisik nyedia ke bantu ngau insentif ke mana lagi dikena mantu ngurang ke Tatiang Penghidup Rakyat. Dato' Abdul Karim madah pengekai COVID-19 sudah meri pangkak ba penghidup rakyat bersari-sari ke alai anggar belanjanya ila patut berunding ke bantu ari mayuh bengkah dikena rakyat nampung penghidup sida nyentuk ke ekonomi menua pulai manah baka selama. Dan harapan saya adalah apa-apa yang hendak dibentangkan itu sedikit sebanyaknya dapat meredakan dan dapat memberi mengurangkan beban rakyat. Tak perlu sangatlah berkenaan dengan big-big prasarana dan sebagainya. Tapi pada masa ini, untuk tahun ini saya rasa apa yang perlu diusahakan oleh kerajaan adalah untuk meringankan beban rakyat. Ia maksud kerja kutu udah tip jadi program jelajah belia Sarawak 2020 Dun Tupung di Kuching. Berbangunnya yang megang ngarap ke perintah nyedia ke insentif dikena mantu orang tinggemeran industri dagang temuai laban industri tu megak napi penanggul ke Tegal pengekai COVID-19 ngujung ke industri tu lubah mansang laban ti napi mayuh bengkah penanggul. Nyalai Dato' Abdul Karim ngarap ke anggar belanja perintah besar dekat ngambil kira raban orang tinggemeran industri tu baka palan alai bermalam, Taman Negara, penyedia barang pemakai ngau pengangkut ngambil sidak tu oleh mengkam bersemekiah. Berbangunnya Dato' Abdul Karim ke Megah Menteri Nembiak Lumba Ngomain madah ke program Jelajah Belia Sarawak JBS ke diatur Bak Selampur Benua Sarawak endang sebagi hari pengawak perintah dikenal ngenatai ke penerang ke pemansang Rabantu. Yang madah hari program JBS ti udah diatur Bak 18 bengkapalan di Sarawak, Upis Menteri tu bisik peluang bertemu ngau Raban Nembiak Nur berkongsi ke buah penemu. Juluk ati ngau langgur penemu kelimpah hari mendiang ke sebana Raban Nembiak bak peringkat akar umbi. Dato' Abdul Karim madah ke program tu ukai seminat mendiang ke sebana Raban tang bak program tu megak dekat Nur Upis Menteri merambu polisi ngau program ti engkeman ngau peminta Raban Nembiak. JBS megak jadi program malai ngiga orang ti landia ngau beri peluang ngagai Raban Nembiak hari menua tumpu ngau masuk program perintah kelimpah hari ngembiang ngiring sidak nyadi sikut tuai menua kedudila. Berbangunnya Adun Tupung Fazruddin Abdul Rahman megak madah ke JBS endang nyadi palan alai mendiang ke sebana ngau juluk ati Raban Nembiak laban ngena caranya perintah boleh nyedia ke palan tik menyana kelebih agi Raban Nembiak ari bidang ekonomi, batang pengawal, lumba ngau main serta peluang dagang. JBS Basita Dun Tupung siri ke-18 ianya sebagi ari 40 siri ke udah dilanggur kenyau ari bulan 4 tu kemari ti keterubah ia diatur ba Asajaya. Opis Menteri Pelajar Tinggi KPT nyediaka 24 juta ringgit ke bantu pelan data ngagai lebih 320,000 ikut nembiak ari raban B40. Menteri Pelajar Tinggi Datuk Dr. Noraini Ahmad madah ke tu dikena nentu ke sida ulih belajar ngau ngajar ti menyana agi ngena online berindik ari menua ti dituntung pengekai COVID-19. Datuk Dr. Noraini Ahmad madah ke ngena palan datanya lebih 225,000 unit kad SIM dekat diberi ngagai bala nembiak ngena saup kompeni arus penyambung Yayasan YTL ngau Opis Tabung Haji. Lalu 94,612 ikut nembiak dekat nerima mata duit dikena meli pelan datanya. Yang madah ke 8,965 itik laptop mega dekat disediakan ngagai 5,965 ikut nembiak IPT hari raban B40 ngau endak berbayar, lalu 2,700 ikut dekat nerima mata duit kena beli laptop ngau 300 ikut nerima bantu loan kena beli laptop ngau rega ke cukup manah. Datuk Dr. Noraini Ahmad madah ke penyampau semua bantu kena nyedia ke perengkanya di Pelabak ke Manggai 13 juta ringgit. Pemansang ti mayuh agi di Limbang ulih dipedak dalam tempoh 5 tahun ti dekat datai. Penolong Menteri Bertanam Betupi Moden Tanah Adat ngau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail, madah ketuk berduduk ari pangka ari projek ngagak jalan mintas ti dekat bersambung ke Menua Lawas, Limbang, Miri, munyi ke dilanggur Perintah Menua sebedau tu. Dato' Dr. Abdul Rahman madah ke projek tu megak ngujung pelilih menua Kandang Utara endak agi kediri serta ulih dilawak orang ari kandang menua ke bukai sebarang maya. Ia ke megak Kaban Kaunsil Negeri Bukit Kota madah ke tiap bengkah projek pemansang ti udah benuang ngau dekat dipejalai ke Dilimbang, dekat majak dipejalai ke dikena nangkup peminta rakyat. Ia maksud ke Jakutu bak program Jelajah Armada Pemuda Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu Sarawak di Kampung Patiambun, Limbang. Genang Siti kes positif COVID-19 ke ditemu bak pelilih Limbang kemari, Datuk Dr. Abdul Rahman madah ke kesnya ukai berampit dalam menua. Nyala yang lalau orang di Limbang ngambil endak irawati kelimpah hari seruran nyaga pembersih diri, ngambil endak kena rampit igi penyakitnya. Program Joh Berambih di Miri Kediatur Upis Penabur Menua Sarawak diatuk ditukar ngena cara rikuding ti nak digulu orang berindik ari pelilih menua Miri diatuk berstatus kuning udah tengerikut ke 7 itik kes positif COVID-19 kemari. Direktur ia Abdul Hadi Muhammad Yusof madah ke mayuh bengkah program ke udah dilanggur dikena ngaul mensia mayuh di Miri mega endak ulih hendak diinsur ngagai ari bulan bukai dikena nyaga pengelikun semua orang. Abdul Hadi Muhammad Yusof madah ke sekedar programnya dekat ditabur ke terus ba RTM ila kelimpah hari palan alai ngatur ditukar ari Miri Times Square ngagai Koko Kabana Miri. Program ti dekat dirikut ianya pengawak mandang ke main asal Anugerah Carta Sapa Juara Lagu Iban bermukun ngau pentas Christmas. Kita telah merancang awal Jom Berambih itu pada awalnya kita ingin adakan di kawasan yang agak terbuka yang mana boleh menerima kunjungan orang ramai sekitar 100 hingga 200 orang. Tetapi memandangkan keadaan COVID telah mula melanda bandaraya Miri ini, yang mana daripada zon hijau telah bertukar kepada zon kuning, maka kita telah mengubah konsep kita yang mana kita merakamkan program-program kita tanpa penonton. Tajapi ayam ada kemensia mayuh ulia mendak ngau mendiang ke program tu ke ditabur terus bak Facebook RTM Sarawak ngau Miri FM. Ia maksud kerja kutu bak program tanggungjawab sosial korporat RTM Miri di Palan OKU Sarawak POCS Pampang Miri bak Kem Piasau Miri tidak penyadi ke penolong Menteri Dagang Temuai Art Ngomen Asal Datuk Sebastian Ting. Di Miri, sekolah lelaki rakyat menua Indonesia tidak pelabak ke ditangkap baya kena hari dua tu kemari udah ditemu orang semina setengah tubuh aja. Bila operasi Upis Bomba Menua Sarawak madah ke bangkai lelakinya ditemu orang urung pukul 9.05 pagi tadi bak dalam parit besai ngimbai Kuala Baram. Muhammad Sopian Nasution ke berumur 24 tahun ditemu pengerja pengawak bak Sarawak Land Shipyard. Raban bomba percaya sebagai hari tubuh lelakinya udah ditagup bayar serta diirit ngagai paritnya. Sidak lelaki itu sebiliak megak bisik datai ndur nentu ke identiti bangkainya. Bangkai nya udah diserah ngagai polis sebedau ti dianjung ngagai Unit Forensik Sepital Miri ngambika dipansik enggau silik agi. Kena Hari Dua tu kemari, lelaki nya ditangkap baya lebuh ti niti batang paip laban ti deka nyemerai sungai begulai enggau pangan iya. Udah nya pangan iya Badrian Shah ke beumur 24 taun begulai enggau iya ke bukai ngiga lelaki tu tang enda ditemu ngujungka sida ngaga riput polis ba Balai Polis Lutong kemari. Berebak nya, Bilik Operasi Bomba Sarawak madahka sida mantu ngangkat bangkai siku orang ari Sungai Batang Kemena ngimbai Kilang Plywood Hook Ming Jalai Nyigok Bintulu udah ti nerima kangau ari mensia mayuh urung pukul 2.51 minit ngalih hari kemari. Lebuh datai ba palan nya, raban bomba nemu bangkai siku lelaki melepuk sereta tepagang ba baruh tungkang. Bangkai lelaki ti bedau temu identiti nya udah diangkat ngagai darat sereta diserahka ngagai polis ngambi dipansik enggau silik agi. Berita nya tadi ngujungka ai Iban kitai ke lemai tu. Terus nitihka SOP enggau nyaga takah diri ari orang bukai dikena nagang pengekai Covid 19 nyadi enggau tu aku Bu Mawin madahka diri mupuk dulu.